Hi, Ann! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ann! We miss you! Hi, Dodong! Happy birthday! Kanang 22 naman ka, magbinot anak ka per me. Koan, akong speech ni mo kay kanang uli na taon, mingaw na minimo. Kanang ay silag dula dira kay kabalo ko sus, depressed kay kadra Dodong, may pamahimo kag halo-halo. Koan sa paman ha. Kanang more birthdays to come og unta kanang imuhang mga gusto sa imong life, pati ambot sapatos raman tingali imong kabuangan og sirem. Unsa pa man imo pangayoon. So inana kanang I hope na ma-mature na ka, mag-grow up na ka into a better person, o kanang kuan dili na permi ano yan? Unsa tawag na? Bataot kanang unta na kanang mga tiguang naman ta. Kabalo ko na kanang nagitay times na kanang mature na bitaw ta kung para sa mga loved ones nato. Unya I hope na nag-ayo-ayo ka dira, wala nagbinugoy ha. Kana lang. Then we miss you so much. Happy birthday. See you soon. Bye. Dali ko og kuan kano charot. Birthday ko yan. Ito ba yuta kasi Ayn, to birthday Ayn. Celebrate tayo. May gibuhat na ito. Tapos ginalang. Wow. Huwag mabuhat. Ito pa man. I miss you. Oras siguro na. Love you. Hi pare, happy birthday. I wish you all the best in life, career, love life, and all the more blessings to you and to your family. Then mag-behave then paulit na dere kay mingaw na kayo mi dere. Happy birthday. Yaga kayo eh. Slow kayo. Ay. Okay naman. No? Okay na ba ni? Nakaon na ni? Ayn? Happy birthday, Ayn. Yung katuo nga. Karoon din adlaw yun mo. Grabe na ko muna-una. Ang sakit ako i-message niyo mo ba? O dito sa Facebook, hi na ko nasulat. Happy birthday. I love you. Love you. Miss you. Bobo. Size 8. Okay na, Lek. American size time. Ha? Happy birthday. Happy birthday. Go. Happy birthday, Ann! Kulang ako mo dekada kung wala ka. Di ay ba dyan? Sige na. So, may ulang pa-message kay Ayn. Ay, ipon-ipon na Ayn. Mga bisita na ni mo si Rem. Oh. Grabe, 3 Ay! months pa. Kuan Ayn. Kabalo lang ko sa ako Ayn. Love. Kang turkey kay foreigner. Ay, nagunahan na pa rin mo. Ayn, Canadian, ang imo gift sa ako. Sa lubong po, Ayn, dawat na Chocolate. rin Chocolate. Chocolate. And boy. Boy. Boys. Boy. Boys. Boys. Lang, boys. Bye na. Bye-bye. Ayan, happy birthday. 21st, no? Gimingaw na minimo diri nila LL of Jade na di sa utapad. I wish you more blessings and I hope na katong mga dapat sa imuha, dapat i-claim jud na nimo para sa imong future. Sa inyo di ay future. Happy birthday again and I miss you. Bye. Hi! Happy birthday, babe.
I hope you enjoyed your birthday. Happy birthday again. Love you.